Республиканың кӱрес федерациязы ікінҷі чылы президенттің грантын учатханын піс хабарларда искіргебіс. Иди проектте пазылған чарадығларны толдырып, мындағы устағ-пастағларнаң тренерлер тиксі Хакасиядаң Іскеркі Сибирь компанияның спорт ӧргізінде 50-ге чағын олған чыып алған. Оларның 22-зі президенттің гранты хоостыра устарын чітірчелер. Пасхалары федерацияның полызиинаң кӱреснең айғасчалар. Піс тігі чылдаң сығара президенттің грантынаң хоостыра тоғынып пастаабыс. Тігі чыл пастағы грант полған пістің миллионға чағын. Ол грантха оборудование алғабыс. Паза палаларды, аалда чуртапчатхан палаларды, сидік чуртапчатхан кізілернің палаларын кӱреске айландырғабыс. Індіг тоғыс полған. Анаң ікінҷі грант, ол пістің тігі чылох пасталған, ам пу чыл парыбохча. Анда піс пазох аалдағы палаларды, ниме, училище олимпийского резерваға кіріп алар ӱчӱн тимнепчебіс. Анда кӧп тоғыс, ӱгретчілернең хада, паза тренерлернең хада, анаң учебно-тренировочный сборлар иртірчебіс. Пу тимнегліг чыылығы ӱгренҷілернің тынағ кӱннеріне чарылған. Грек-рим кӱрезінең айғасчатхан кічіг палалар паза сарбахтар мында пос тустарын тузалығ ла иртірбинчелер. Олар ідӧк улуғ марығларға тимненчелер. Ааллардаң, аймах кіннерінең паза городтардаң чыылысхан палаларның хайзылары мындағ сборларда пастап ла араласчалар. Хайзылары таныстарынаң тоғазып аларға ӧрініснең килген полтырлар. Сборлар пістің полча мында. 11 часта тренировка пасталча. 1 часта анаң обед полча пістің анда. Анаң четвергте, может, иртен или иирде Кемерово парыбызарға. Аннаңар піс, мин дее пеер килгем тренироваться, что кубоктар ибҷағыларға. Да, мында Ӱстӱл, мында килген, Таштып, Пыдырых килген, да, Хайбал ещё килген. Есенин килгеннер. Меге мағат мында, уғаа мағат мында. Хайзы олғаннар кӱрес федерациязының устағ-пастааның чооғын киречілеп, пу сборларға кӧстігле килгеннер. Оларнаң тоғынчатхан тренерлер микелер кӧзідернең пасха сыныхтағларға орта тимненіп аларға полысчалар. Кӧзідімге, Асхыс аймаандағы Ис аал чӧбінің таллағ иртіп алған кӱресчілер Олимп училищезіндегі МЧС-тің тоғынҷыларын тимнепчеткен пӧліксер кіріп аларға пӧгінчелер. Че анзы оой ла полбаандар. Мында иң пастап ГТО-ның сорыныстарын матлама толдырыбызарға киректелче. Мин ӱгренчем тоғыс класста, ам, ниме, мағат аттестат алып алам, мағат оценкаларнаң и олимпийскийзер поступать полам МЧС-ха. Піске мында чоохтапчалар, что экзаменнер аар ниместер, піс уже пробный пасхабыс, ол андағ аар нимес, мин часхыға пас салғам. Мин сағынчам, мағат пас салғам, мин поступлю. Іскеркі Сибирь компанияның спорт ӧргізінеңер чоох парғанда, ӱгренҷілернің тынағ кӱннерінде аның спортзалларында олғаннарның суулазы иртеннең иирге теере истілче. Пір саринаң чир спортнаң айғасчатханнар ідӧк улуғ марығларға тимненчелер. Ӱр ниместе ле аның спортсменнері хонҷых Хызылчар крайындағы марығны утып алғаннар. Пасха саринда республиканың хоос гимнастиказынаң айғасчатхан палалар устарын таптапчалар. Тӱрчедең оларға алынҷа зал пӱдіріл парар. Альберт Колумаев, Арсений Симонов, хабарларға.